Yes. Hey, John. Hey. Hey. Hey, John. Wɔ ya te vera re. E vera ve sera. Ne naked picture ga vo ya. Vera ke ve sera. Ni wa bola wa gbe. Ni wa de ve wa. Ne ke your family gbu wa o. Make your family kill una. Ni wa de ve wa. Ya tiare, gege. Ya boy. Sarah, Sarah na your boy you. Sarah na your boy you. Go and see your toto is everywhere. Your toto is everywhere. Manya dona. Manya dona. Manya dona. Come and listen to Papa Vera voice recording. Sarah. Sarah Nebogbe. Sarah Noah. Sarah go ogbera. Sarah go ogbera. Sarah go ogbera. Sarah wa de ve wa. Pura dead. Wena mo re dead yo. Wa de ve wa. Wena mo re dead yo. Ogun ogbue. Wa su. Ologo wa la we gbe. Uwe ke family ogbue. Jobo saze. Jobo sa. Jobo. Jobo. Jobo sa. Jobo sa. Jobo sa. Jobo. Jobo sa. Jobo. Benjamin. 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 Wa de ve wa. Share this video, guys. Benjamin. Gege. Gbare. Wena mo re dead yo. Ogun orin agbiru e you are. Wa de ve wa. If you don't like what Sarah did tonight, come here. Wa do mo bog be Sarah me wa sona. Ke o family we no. Enough is enough. Enough is enough. Mekwe. Huh? Huh? Share, share. Favour, Osayi Investment, Iye Sasha Irele o, Iye Sairu e, Iye Doje, wa. Enough is enough. Wetin dey happen sef? I dey vex. I dey vex. Share this video. Una good evening. Ogogbua Janet, who dey very well. If they carry your matter for more than 6 months like this, will you be happy? You dey mad? For those of you that do not know or heard of Vera's father's recording, Vera Papa recording, I want to replay it tonight. The reason why I'm here tonight is because there are so many stupid people on social media. So as Vera dey fight this innocent family since 6 months, we wan enter September tomorrow. No do, no do, no do. Vera go beat these people reach January. Una dey craze. If they do now, will you be happy? Ogun Ogbijue, who dey very well? Sarah, if you no know today, I'm telling you people now, Sarah suppose not to come out on social media. Yes. Sarah not suppose dey come outside for social media. As Atoto go worldwide reach, you no get shame. KO family wey dey help Valerie later come, they dey threaten Mr. Osifo children for Nigeria just because of Valerie. Una dey mad. The five children wey una abandon, una don fit take off and finish. Sarah, you don fit give your papa money finish because of your sister children. Na now I wan play all those una sister blood, sister play. Una don disgrace una self for social media. No be you this Sarah tell us say Vera abandon children for Nigeria. We first know say Vera get children before. Why be so na be like this? No, if na Enogie dey do all these things since then now, una say Enogie. That day, I carry Ebony matter. They say leave Ebony alone before we come finally settle am. If person carry person matter small, you rest. Vera no get topic again. Sarah don still enter. Wetin be all this nonsense? And im papa dey suffer for Nigeria. Im father dey suffer for Nigeria. Im papa dey suffer. They are suffering. They will come on social media and be looking for other people's truth, whereby their own truth e dey their body. KO family, they dey use blood. European government, una too slow. European government, you people are too slow in handling cases. That's why there are so many crime in Europe. I'm blessed. Excuse me. Then they bully men. Oh. Michelle and Valerie, they are not even up to 18 years. What are you telling me? Are you okay? Frank Omozo, you no dey see this one? The Quick Talk Show. Well, I beg on now. I insult B&B that day. Una attack me. No, they stop insulting B&B. If Vera dey insult Mr. Osifo and Mabel, e no concern me. And let me make this clear today. I am not fighting for Mabel nor Mr. Osifo. I am fighting for the children that is involved because they are adults. If na adult fight, I no go fight and reach this extent. Sarah wey shook her for Toto. E go viral for the world. Sarah go come outside, go say he wan insult. Who he wan insult, wey insult wan work for him body? Vera has no shame. A mother wey give birth to five lovely children. You abandon your children for Nigeria. As we don shout reach, Vera, go and take care of your children. As a mother, what are you supposed to do? Is it not for you to come outside? Sit down and think. Make peace with your children and use shame to catch us. Call them on live video and say, from today, I will be bringing 50 euro, 100 euro. It's money. Now, wetin promise no fit do for Valerie. Na im make KO family adopt Valerie. Tomorrow now, person go adopt your children, Vera. You go come say you wan raise your head. The day wey you go raise your head, say na you get those children, Vera, Ogun Ogbo, you die by motor accident. Vera, cough wan kill you since 2 years. Na Benjamin your come mumu pass. Benjamin is frustrated and foolish. You say you be Esan man. You are the stupidest Esan man I have ever seen in my life. Esan, oh yeah, oh yeah. Esan men are wise. But you see you, Benjamin, you are the stupid human being I have ever met in my entire life. Una bring person matter. KO family. Osifekia, Michelle, disturbing a minor, 14 years old. Vera, where your children? Sarah, which one you born? No go where Sarah. Ni va bodla wegbe. Nu de vagwa. No go so go vagwe. You are fighting a battle. Vera, start that battle from your house. Vera, go and fight for your five children that is eating burial rice in Nigeria. That is why you are not winning this battle anytime soon. You will continue to shout. The reason why I'm angry this evening is because you are telling Sarah to continue to insult a minor. Your own children, they suffer for Nigeria. You no fit take care of am. And you still get fans. When they share your video, ah, who are the Facebook? Who are soon? Not be everybody wey dey this Facebook get sense. Some are just there just to cure their depression. If you want to cure depression, must you use Vera's live video to cure your depression? If na your family, you will be happy. If not for KO family, if not for Mabel that adopted Valerie, Valerie would have still been in camp. Vera no go Austria. Promise no go Austria. Promise dey say, "I love Valerie." Na so they love Valerie. Promise, na Ogun na kill you. You will never have Valerie again. Not in this life, not in the next world. You are a stupid father. You give person matter, say, "Take." May I block this idiot wey say papa stupid. Na wa bera wa be you are. No go and ask, no go and ask boy Janet, no soon wo. Will you be happy? Vera, out of 11 children wey you born, na only three dey with you for house. You no dey reason am. Vera, you wan fight battle when e be say you yourself no fit fight for yourself. God forbid bad thing. You never sweep your house, you wan come sweep my own. Wetin you use am mean? Promise, you are the useless. See ah, you get lucky say no be Nigeria we dey. Promise, if I see you, I'll fight you. I'll fight you. I dey fight for Valerie. You dey mad. You be yeye father. You no get sense. A daughter you claim you love. Okay, mo talk say na say you dey fear to come Austria. Make dem no for put you for prison. But as a father, wey say na your penis you take really born Valerie, won't you tell this idiot to stop? That enough is enough. As a person wey get sense, go see paper come now say make your family come pay. The debt wey oyibo do, no be all oyibo dem dey marry. Somebody like this Sarah T-Boss now, if Sarah no get sense, oyibo before he die go put debt for him neck. The debt wey oyibo put for ground, na KO family dem come dey bring letter for. Vera dey talk since 6 months ago. Ogun Ogbua, no dey use your sense. Dem spoil you, even if say dem spoil you. Na every minute you, KO family, Osifo, KO family, Osifo, KO family. See Sarah wey shook her for toto toto. E go if na Mabel. My people, let's be calling a spade a spade. Vera and her fans, they be the biggest of them for media. Vera na the biggest of them, but the fans na come mumu pass. Wey dey sit down, watch and share the video, na they come mumu pass. Believe me, take it or leave it. They are stupid. If na Mabel, KO family Toto, she's a married woman, let me add some respect. Say na her enemy Toto, let me put her enemy, not be she. Let me add respect to it. Na him dey outside, the way Sarah T-Boss Toto dey outside. Vera for saga these people till she die. Wetin they do? Na bad thing to help? No, Vera. Na bad thing to help? Say to help. Say na bad thing. Vera, have you ever sat down to think, say, my children, okay, listen and listen good. For those of you who never hear, the last year saga wey me and Vera get, I recorded his father. For those of you that don't know Vera before, I want to replay that voice recording tonight. Make una see say Vera abandon him father. Na because of me, Vera dey take care of him father today. Sarah T boss wey toto dey everywhere. All of them abandon their father, make their father dey go farm. Na the saga wey I give them last year. That was why when my mother's picture came out, na their papers. My mother picture come out. I never build house for my mother. Yes, it's good, but I no dey use hungry dey beat my mama. I am proud of that. As that saga hot reach, my mother no come and say I dey use hungry dey beat am. Even her sister wey be Beauty wey zuo, no go and agbe Beauty, I go ogbe the Murphy by. If I born her last as a gbe, she never uttered it say I dey use hungry dey beat my mama. Feed your parents before you build a house for them. Feed your parents before you build house for them. No be say your papa dey alive, e dey go farm. Nonsense. Ogun ogbu e. Wa sun wo. Logo wan la wa gbe. Wa dey va wa. See Vera papa voice recording. See Vera father voice recording. Logo wan la wa gbe. Wa sun wo wa gbon. People wey dey talk about other people matter for social media, see their life. Please, guys, share this video. Share, share, share. And as you do that, God bless you. Share. I pretended to be Good morning, sir. Vera's husband. Good morning. Vera's native name is Priye. For those of you that don't know Vera before, wey you don't know her this year now. I pretended Vera no dey take care of her father. Vera boyfriend Benjamin no dey take care of her father. In fact, Vera papa no know him in-law voice for phone. I wan play the recording for those of you that have never heard of this before. Wey dey think say Vera na better person, I wan play am for una now. Vera native name na Priye. I look for him papa number. I pretended that I was his husband or her husband. My people, make una listen to story. Fine. Good morning, sir. Na Roland give me your number. Share this video. Okay. Yes, na Priye husband dey talk. Priye husband, Priye. Okay, hey. Hello? Hello. Hey, una well? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. No. Yeah, oh, Long time. No see. No see. Wa da me o. Many, many things wey dey happen since all this while. So I come say this morning, may I still call you, may I still ask you how you take dey cope? Yeah. Because they say Priye abandon you, and I dey send Priye money since then. So I no know share this video, una share. E surprise me o. Me, na the thing wey be me wan tell you now be say, so una be still know whether I dey alive, because since God still dey, I dey alive, I no sick. Dem no send message for una say I dey hospital. Only for me to see money take dey chop small small, everything just be like say we no come dey hear each other. The thing even surprise me o. Ah. You know? Yeah, how dem for that side? We dey manage. Nigeria this one, e be like who no fit waka, make comot for road. Everybody just dey manage, dey go. Please, guys, share this video. Share, share. Share this video. No papa like me, I go look road. The only thing I go do, I go pray to God, say, make God let everybody dey better. Baba, abeg, forgive me because na Roland come tell me the whole story today. Me no, Vera dey hide everything for me. I don't see am. Priye dey hide everything for me. My people, I wan ask una one question. Vera and Sarah supposed to dey come out for live video if no be shame wey no get shame. Vera carry KO family matter. E be like contract. In fact, dem no dey carry contract like this. Make una listen to Papa Vera now. Una go come know now say Vera and Sarah dey live fake life for Europe. Abeg, una share, make e go Vera. Una do well. I stand with KO family. Okay. Na so I wan go put money for her head for this January. So if they say never ready, never ready, you get five children for house. They dey laugh am for that side say no dey take care of it. If Vera was really a married woman, say Benjamin na dey really dey date am, marry am, another person call you, you no know your in-law voice for phone. Is that not a shame? Is that not a shame to Vera and Sarah? Wey go still come outside? Una no get shame. Una fans go dey say, "We love you, we love you" for mouth. Dem dey clap for una stupidity. Na una get the highest disgrace pass for this life. Na Sarah how come? Na that one how come worse pass, because Sarah toto dey everywhere, everywhere. No black man go reach whitey wey go fit marry Sarah apart from this oyibo wey dey carry dey waka. If this oyibo leave am, Sarah is doomed forever. Wey dey talk for live video so. Na oyibo house e dey o, the oyibo house wey e dey. The woman, the oyibo wife no even know say Sarah dey that house. E dey hide, dey date oyibo for Europe. You dey date oyibo, e no fit still give him father 1 naira. Him father dey suffer, him father still dey carry farm for 2022. Una listen. With children. Eh? The thing wey dey that one, my brother, if person dey say truth, the truth shall save you. Anybody wey dey do wayo, na wayo dey see dey end the matter. So all those kind thing wey come dey happen when some of themselves me no dey know. I just dey like who no get issue when dey abroad like that. At times when I go just think myself, I say, "God dey, otherwise na only God go fit make everything good again as e dey good before." And they say Papa Ayo still dey cry say he no see money still dey take care of the children. Why? That one just dey cry on him own. Whereas they say they dey send money for am. If one money don reach him, e don be the pikin wey they say make he take am take care. He go just enter outside, dey drink, dey carry woman, dey do that. Vera has a husband in Nigeria before she travel out. Vera get Papa Ayo for Nigeria. Vera no dey send Papa Ayo money. Sake of say Papa Vera dey talk now say if you send Papa Ayo money, you no dey use am dey take care of the children. Is that enough reason for Vera not to send her children money? Vera no get sister wey go send money give, wey go go give the children. Vera children don grow, five boys. If you see where Vera children dey sleep, wey dey talk about KO family, it's just so unfortunate. Labu labu dey go. My eye no dey reach am already, no be the same place we dey. But how the children, they dey okay? Share this video, guys. They dey now. Even they tell me that day say he wan bring two of the children make they come stay with me for village this side. I say, me sef, if na children wey never too, You hear wetin talk? Vera wan carry children go village when all im mates dey carry their children dey go abroad. Vera, na your mate adopt Valerie so. Despite say you and Mabel no be mate, may I say mother, because you are a mother too, but you be the Ozuo mother. A mother no wa, a mother no zuwa. Vera dey think of how you go take carry e children go village. Una dey listen. Grow or when you see the let person. Share this video, guys. Please, guys, share, share, share. No matter. They must see some rooms free. Please share, guys, share, share. If month end, the things something no dey to take care of for the children and myself. The journey will continue. Even at work, the children wan work. We fix them here. Who we know say go fit still go school, we fix am. So me sef go dey see grand pikin sef dey send am message. No one wey me no talk, but I no know how e just get one mind. Since wey we for don start to dey repair these things wey the children never overgrow dey come like this. I no gree hear of am. Because I no just sleep yesterday night. The thing just dey pain me. They say one go thief, they be one go carry tire pass the neck. There's many many things, and I just dey confused, Baba. Na make me call you so. I just dey confused. I just dey confused. No, no, nothing like confused there than already. Na the mama and the papa hand. Now this one dey. If the papa na responsible woman, some men dey when he go dey, him wife make God let bad thing happen, wife die. He no take care of his children. Like your wife now and Demi Pri, the last one was 10 years old when their mama die. Na me take care of them. Six of them for that matter. I no see. You no see wetin Papa Vera dey talk. You no see wetin Papa Vera dey talk. A responsible father, will a responsible father sounded like this? Please share this video. He say, I wish Vera in your pikin come die. Whether Papa Vera no go take care of the children. This is what this man is saying. Let's go on. Person cry go meet. Me say I no get papa, I no get mama. Na the children come be my papa, come be my mama. So we start the struggleness. But today now, all of them don comot for small small pikin. All of them don grow. For me, papa, to dey see the fruit of my labour. Na be the thing wey me come dey think say, ah, how the children just abandon me like 2, 4, 5 years? Ah, 2, 4, 5 years. Wait, wait. I get pikin for abroad. Baba, wait. When Vera abandon am, Sarah abandon am, dem dey look for truth, dey go for social media. 2, 4, 5 years, dem no call their father, but dem go come media, come dey zuo. Dem go come media, come dey preach. Dem go come media, come dey talk. Say that dem get sense pass, whereas no sense. They abandon their father. Na me make dem fit reach their father again. You hear from PA last because we dey, me and PA dey quarrel seriously this morning now. Na make me call you. When you We dey more than 4 years now. Now they about take voice today. Now with the brother Lucky come call me because of this issue of this pikin, of his pikin wey dey inside. Now make me dey tell am say, if not be this pikin matter now wey cause you say be like say tight your neck now. You be no know say I dey Nigeria. Talk less say you go dey find something for papa to chop. Now he come dey talk say things go change now. He wan make some of the pikin come stay with my side. Since that day before yesterday now, he never call me back now. Talk less of say wey my bank account make he send me small money. And me dey tell Priye say make Priye tell you make we carry this two, if na two, make we carry them enter Europe for here. You dey say you wan carry them go village. No be the way e go better. No be suggestion me dey say if you no get where you go go, if na to bring two for me, na go for village. If like this una own dey, una dey talk am like that, that is more better. You no dey let me dey know all this thing sha o. No dey tell me o. Ah, man. No tell me. Since 4 years ago, na day before yesterday, my wife come call you. Wey be say, I dey ask am, you dey hear from your papa? You go say yes. Which kind rubbish be all this one? Na thank God wey Roland, he know my feeling as I dey talk to am. Na if he see you, God say me leave the message to you. No be lie. She dey sell food for me, dey ask of me. I go tell you say I no dey hear of am. He just do like say get one thing wey we do when he vex am. I no know wetin just bring that kind quarrel for him mind. Or because things just good for am, anybody can find a level. I no just understand. May God let things good for all of us. Baba, no worry. As I don confirm everything now, share this video. You send me your account now. You hear? You. Una see them, una see their life. Do you know why I'm playing this video again today? Do you know why I'm playing it? I am playing it to let you people know that this family are useless. They are a useless family. Family of no regard. Papa no know him in-law voice for phone. Check am na. Assuming I wan see kpai papa that day, shebi I for kpai papa because he no know me, he no know me. Benjamin no dey call am, Sarah no dey call. I'm playing this tonight to give KO family hope and confidence. I know it's not easy. I know. Because I never do saga before. I never do saga before. All the presenter, all of them, just fold their hand and they look Vera. But if Nenogi dey do this one since, E no get your own is too much. Na dem for dey talk, dey follow me. Make I catch anybody again for this live video. No, una tell me say my own too much. Whether Vera wey dey saga KO family, whether KO family no be person, now tell me. Person do good again, change to problem. Eh? KO family, you people are nice family. Yes. If una no be nice family, I swear, na for don pursue Valerie go back to camp. But I know you people cannot do that because the insult that they have given to you because of Valerie is too much. And I pray make Valerie no come grow, come dey look una say una no help am. And that one go be the most painful part. Because there is an adage in Benin that says, "Oviere Gyakoko," which means another person's child you can never feed or clothe another person's child. And because of you clothing or feeding him or her, he or she will not forget his father. That is the Benin parable. That's, I just dey pray make e no come be 18 years, make e no come go meet with bad friends, make e no come tell am say, "Go back to your father." E go pain me. E go pain me. E go pain me. E go pain me. And I pray say if those old children still grow, because now they are still babies. Despite say they don grow, they don dey grow, you know, but they never seem to get sense. Make those children accept Valerie too as their biological sister. Because this life deep o. This life too deep. Make the problem no come go come from Mabel children. Maybe Michelle go come know say this one no be my blood, like same father, same mother, na just adopted child. Maybe Mabel fit buy something for Michelle now, go still buy for Valerie. Mabel can, because of that one, jealousy don start. They don grow. I pray make they no get that spirit of jealousy. Make nothing separate them. Because this life is too deep. If they see say Vera no fit, they might try another means. Of course. Maybe if you also wake up one day say, "Ah, wetin sef? Abeg, I no fit again." It's possible, but not be here. Because this one wey dey happen so na no be ordinary. If una say this one na ordinary, me dey tell una today say no be ordinary. They just carry Vera face KO family as satellite. Me and Vera get saga, Vera no come dey talk to me again. Na therefore know say Vera is on a mission to destroy that family. You dey mad, Prince Ugbo? Uzua, get out of here with this one. How you take enter here? See me, I no dey play person papa voice note again. Wey dem dey insult, when Vera dey, when Sarah dey insult my father, you blind. The mad. Vera has been used as a satellite to kill family. And I pray she can't, because she can never. Because she's operating in injustice. I fit just tell you as I dey here so. Since morning now, I just dey newly dey enter house now when I go farm since. The small garri wey we get for farm, people dey go dey root am. Hungry full Nigeria here. Overnight, they just carry motor enter farm. Please share this video, share, share, share. Root yam, root, na so e just dey happen now. Who get farm? When be dey take dey manage before you know, before day break, some people don go enter inside bush. Vera's father is still farming up to this moment. I know they can't. They are well trained because they are children. If they don reach 18 years just now, they'll come know their rights, they'll come know the law. Then as they be now, their father dey take care of them. My prayer is for them to continue to be in unity. Because the most stupid person for here na be Promise. Of course, yes. Promise go give mad woman topic. Make e help am treat. Mad woman stop. Mad woman no dey stop until they are tired. E pain me. KO family are trying to help. If Vera was a good mother, won't she try to bring her children to Europe here? Make they see mothers. They go carry their children come Europe here. All those one be mama. They'll carry their children come Europe here. They carry their children comot for suffer. But we no see children. Vera no wan let person rest. Vera just focus on kill family for since 100 years, e no rest. Doesn't make sense now. Check. Push go, na im be the thing wey upon all the security. You know, do security go stay for farm. Baba, you know why I dey call you? Because Priye no dey tell me truth. You understand? Priye no dey tell me truth. I need 100 share. Share my video, share, share. Na this morning now, na Roland come tell me. Because Roland come look for my number, he come call me, come tell me everything. Oh, my pikin. He no dey tell me truth. He no dey tell me truth. I no know where, I no know. Na me help Vera. I pity am. When he come in Europe for here, he say this, that. I help am put for house. Eh? God bless una, my pikin. God bless you. That relationship, God go still build am. May God enter. Papa Vera, who be your pikin? You should be ashamed of yourself, old man. Who you dey call your pikin me? The man, you no reach to born me. Edioma down, away. You no know your in-law voice for phone, mugu. Farmer, ogbogbo. Farmer, ogbo. Ah, live wa. You no know your in-law voice for phone at your age. But you know First Bank for head. Baba Ila Wegbe, who dey vibe wa. Our mind, make we dey say the truth, make we dey help ourselves. Share. Make we comot vexation for belle, anyhow the vexation dey there before. Make we remove am and play. Happiness, na there God dey happy. I need 100 shares. Vera no dey, Priye no dey tell me truth. Anyway, Baba, as I go take reach those children now, I be need Papa your number too. The thing wey we go do na, make I give you my account number. Then you go reach out and say my pikin make dem search number for you. I will call you, give you back. Okay, okay, okay. Where you dey now, Baba? I just newly come from farm, na there. Okay, okay, Baba. No problem, no problem. Me dey go work. I say make I just still hear your voice. Make I know how you dey feel and everything, Baba. And Priye no tell me say he call you day before yesterday o. Na him with my pikin Lucky. Na the, whether na Lucky even make am call me o, I no know. Na two of them call am for combined service. We come talk to each other. You no see Papa Vera. You no see Papa Vera. English no Ugwaze. See Papa Sarah. He use conference call change to combined service. Sarah the combined service. Wàá sún wo. Combined service or Gbuwa. See na Papa no sabi speak English. Combined service. Conference call change to combined service. But you know, you will be the Mister John Busaze. You no even train your children. You say your wife quick die. So as your wife come die, why you no come marry? Because no money. Stingy man. See now, see the children wey you born. Dem dey analyze other people issue. God forbid bad thing. They don't know how to analyze themselves. That dey combine. See that day, I never see call. You say you go call me back o, but you never call me back. May I give you my account number now? Yeah, give me. You get my WhatsApp number? Give me, me Ogun kill you. Share, share. Share this video, guys. No, you get my brain here for your quarter for you, use that rent and down. Okay, okay, okay. Oh, yeah. Hey, dear madam. See Papa Vera. See your life. Account number dey your brain. Ah, too much of hunger. Hello, Chi. Hello, Chi. When you do that thing? Hello. When you do that thing? Hashtag. If you are kill family tomorrow, hashtag. Sarah, go and give your father food to eat. Who can do that for me? All KO family fans, tomorrow, hashtag, Sarah, go and give your father food to eat. You know account number for head. That is the highest form of hunger. But you don't know your in-law voice. They call me your pikin. Yo, No know say I dey record you. Na im make Vera and Sarah dey vex for me till today. This thing wey I do dem, e pain dem. The one wey dem do my mama no pain me o. My mama no talk say I use hungry beat her. I no build house for my mother. May God guide everybody. That house go still ready. So feed your parents well before putting them in combined service. KO family, I wan start to dey fight for una again. Vera and Sarah too much. Nkotaram. Onye gbo that thing. The next time you come outside, Sarah, I go go buy your video for set. You know what I wan do you so? I dey talk am live. Una call me bad person, I no care. Me, I go buy that your video for set. I don go Google and that day, they say na 22 euro to take buy am. I go put copyright for your video. I go post am. Bet. I no lie, I don buy am. I just dey wait make they give me the, because I deceive Facebook when I dey buy am. I deceive am say this thing so, na so they do am festival, na so they shook am for here, for festival for Nigeria. So e don still reach the time wey they want to do the festival now. So I wan post am. They come tell me the procedure, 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 procedure. So that if I post that Sarah video, they no go bring my page down. My monetization no go comot. My star go dey. Una come see free toto. Make you come see Job Osaze kpekus for ground. Mugu. Yeah, call am for me now. Okay. Share the video. 31. 31. Share, share. 441. 441. 299. 299. 69. 69. Serious, boy. You no know, you no know you love voice. First Bank. John Bull Osaze. Just know the First bank. Bank? Yes. My name is John Bull Osaze. Okay, John Bull Osaze. Okay, Baba. Okay. Yeah. Okay. Na be Baba. No problem. Who be Baba? No problem. Baba of poverty. God, your God, God's war. Your pikin go come Facebook, go say na boss lady. Boss lady no get driving license. You no know your in-law voice. E dey be Baba. Because if you quote your number for me. Jumbo Osaze First Bank. Go collect money. Usumugu. Nuya ye kia we be your mother fear. Oh, see na children you say you born so. One abandon your children, no dey take care of your children, no even dey reason am. You be like goat wey lose the children. You know say if goat don forget children, sorry, pussy cat. If they don leave their children, they no dey go back again. You give birth to human being, e get heart of pussy. You come go born the other wayward one. That one na to that one know how to shook and put. Pikin no dey follow them to come outside. All the omomo wey dey social media don insult all of them. All the children, as they insult all of them, they reach. God still dey bless them. He wey dey insult, Oyibo go so tell am now say the sickness wey dey sick now I wan tell una so. January, Oyibo go say, Sarah, you can stay in my house. March, Oyibo go say, come and pack, my wife want to pursue me. Sarah go cry, come out on live video. Abeg, una send that video come for me. I want you see set again so. But this time, I no want to focus on Vera. Yes, na Sarah now be my target. I want do Sarah wetin body dey forbid. I want carry Sarah matter as Vera carry KO family matter. I want let Sarah know say na two people dey man for this life. If I catch you, Sarah, I'll fuck you. That your toto, I'll fuck am. And I'll fuck am in the way wey they fuck ashawo. I'll fuck you rubbish. I'll slap you. Boom. Open. Yeah. Do you slap? Pay everything you be nyang. You be nyare ya. Because you be na toto you get. Na only toto you got to offer. Na toto. Go see your neighbor. Your neighbor don born, but you still dey talk about toto. You no born, womb no dey. You no dey reason now. You no dey. If you die, toto wan put am for your chest. You no dey even reason. You use motor do pikin. I no dey even dey see you dey drive the motor again, huh? All the omomo wey dey social media, you don so na Michelle you come dey see dey insult now. People wey better pass na you dey insult. Vera born children be like person wey no born. You and Vera sef, una be like pikin wey una too na barren woman. Just that Vera una semi barren, you una barren. Aganoma be here on swa. Now you be Sarah. Aganoma be on swag. Yes, that is what you are. Because you are not sexy, you are not romantic. I dey imagine person come put mouth for that your lips. Wey take dey cause omomo. That one go just dey dream dey see omomo in the night. Na Benjamin your come mumu pass for all of una. That one na mature him bear. For inside summer, that one go wear, e go enter him motor, e go roll up. Heat go dey. Ofo afo heat go dey. Benjamin go dey inside car with sweat, with singlet. E no fit roll down. Make breeze dey enter. E no get AC. Ogwata lemeta. Ah, Ogwadi yo. How you take get una driving license? How do you get your driving license? Nare, Sarah, ogun ogun so ogun van agbo e. Okay. Wa sun wu. Since you say you no wan rest for Sarah matter, shebi you say you be baba. Shebi you say your papa say na baba, e baba ogbera. E baba agberu we. We. We pick in here. Sarah, pick your call. That's why I want you to talk your life. Yes, talk your life. You pick your call. Ogun ogbiyu e. Pick your call. Usunwu. Finish deep ogbera semi barren. Imi ya wa na wa na. Baba Tisana for the carry award. Stupid. Pick now. Ati wewe mu. If I don comot for live video now, you come dey call me. Ozuo. Ewe. Pick your call, no babo, no gugbu e. You know they want to pick your call for live video. Enogie. Why me call dey call you now? You know, because I been call you mamu no gugbu e. Oge ashewo. Kuwe kuhe kworo nuwa ni babola we gbe. Vera, I say Vera. Sarah voice don crack. Na me dey run now. Mo run eh. Semi barren and barren. Your voice don crack. No be you me dey call so pick now. Where pick a call where? See you. Wa worry ya. Wa bola ijwe gbe. Ijwe na Elizabeth na ashewo. From one house to another. Ijwe nemo wa. Enogie we ogun ga gbijue. My mama no get house, but I rent an apartment for my mother. What about your father wey no know him in-law voice? No gugbi, no gugbe job osaze. The job osaze dey very wa. Wa su wa gbon. Egwe, egwe no man egbe. Egwe no wa. Mugu. Sarah, your toto dey everywhere. And wetin I go do you dey my mind. Wey go pain you. You. Uwe are you here? Uwe here so, where so. Where here so. Where here so. Jumbo Osaze First Bank. Let's go on with that. I'm about to round up now. Yes, they touch me. Yes, they touch me because as Christmas still dey come so now, you know, if na still 100,000, you still use am o, you still use am o, but you, yes, they touch me. Yes, they touch me. Thank God say man still well. Thank you. When last you go admission? How you come take discharge? How they come take discharge you? Vera go dey saga people, e papa go dey go admission put. Wadi you family ni. Backyard family, backward family. Because na God. You know say when something go don happen like this, some of the person wey you suppose not go after help, before man go go dey try help for their hand, the man no go know now. So family free for the wahala wey e dey. Na so man take join hand together with some of my brothers. So you get as e be na there. Oh, Baba. Man, why you not call me? You not fit ask for people for my number? No be your, as you come in and say, na me go make me get your number, my pikin. E dey hard. And as you come in, I go make me come get your number. Yo. God bless you now. Yo. Yeah, Baba. Anyway, I go forgive Priye because by Shit. I mean, yes. Next The mind wey go good for us, may God let us lead us with a mind wey good for us. Yes, yes. And another thing again, Baba, by January or February, I would like make I come put money for Priye head. That's good. Yes, yes. That's good. I just want to just make everything dey okay. Sorry, say I never still call you since all this while. Yeah, beg, Baba. I beg. I beg. Thank you. God will survive all of now. Amen, amen. No. But you see, if you still hear from Priye, tell am make dey respect me. Priye no dey respect me. E no dey give me my respect. Na that one be the cause our quarrel. E no dey respect me. Oh. Who kind behavior be that? Ah! Jesus! Anytime I take listen to this voice record, Oge, Baba. Oge. Anytime I go get you bad guy. Ah! You know, you don't do. I don't too commit to me. I don't too do bad. I don't too do there for the social media. That's why you just see some come out. You know, we are just dey laugh. You no do my mother this kind of thing now. Alpha. You know if you try. My mama know my wife voice. You know my mother. You know everybody. My mama see person wey never call her. Na me tell her, oh, she be no know before. Number wey no know, if you call my mom, the next thing na my mom dey send me the number before 1 minute. My pikin, Facebook people dey call me, oh. I say, "Mommy, wait first. Give me the number." I come dial am for you. Sometimes e go be number when I know. I say, "Okay." Na if you want just still greet you, you say, "Okay," before you come pick. One your call now, one dey not talk. He say, "Am I talking to Enoge's mother?" I dey listen for the other phone. "Am I talking to Enoge's mother?" He not talk. My mom not talk. He say, "Mama, listen to me. I know you are hearing me. You have to call your son to order. Your son is constituting news and ask me how my mom wey dey 73 now, October now she will be 73. Ask me how e dey want to no constitute nuisance." E like cut. My mom say, "Wetin dem use that one?" I say, he say, na me wey be baba. He say make you warn me. Say I too dey spend money unnecessarily. That's constitute. My mama say, "Hey." That's this I got my mom small. Mommy, you dey 72 years, you no know wetin be constitute nuisance. Mommy, I no understand though. Ah, my mother, now for kill my mama that day. I say, "Mommy," say I dey waste money extravagantly. Hey, yeah, my way. I dey tell you, no dey waste money. Hey, ma, no say I no be come me for so. Say, hell, I wish my mom know wetin this. That one wan still call my mom now. I can't go dey call my mom with English. For you to your call am with pidgin or Benin call ye, we wa azu or we bo. You no fit tell her that one. He say, "Your son is constituting nuisance, and he is not making sense on social media. So me, when you come deceive my mom, I say, you say I dey spray the money for social. Ah, my mom say, okay, oh. Mommy, Larry, Mama Enoge, Mama Enoge, when my name not constitute news, yeah, man, now. Mommy, Esa, oh, yeah. Esa, una no wan share my video, okay? I no wan, since una no wan share am reach 100, I no wan make una laugh again. Una bye bye. Sarah Doctor, Sarah Doctor. Hello. Ofena, Ofena. Gwanya ni gugbo. Ofena. Gwanya no gugbo, gwa. Ofena. Gwanya, gwa, gwanya. No gugbo, no gugbo. Gwanya. Everything wey crack. Ofena rat no gugbo. Ebo, kwayo webo re. Ude vagwa. No ro we reti ebo, ewi. No gugbo. Ina bola we. Why you dey come my line? Gugbo jwe. Why you dey come and no gugbo jwe? No go no bakery lizard. The three lizard we. Then we bie. Then we bie. Ude vagwa. Ewu mi we gi mweko. Ewu mi we gi mweko. Three lizard. Three lizard. We bie, we bie lizard. We bie lizard. Ewu yoko. Job Osaze First Bank. Job Osaze First Bank. Job Osaze First Bank. Rama, vwe sange, orwa, vwe se, wa, de vagwa. Sarah, ogun ogbe, ogun ogbe toto we ni. Toto, toto, toto we ni. Ogun, ogun ogbe toto we. Sarah, Sarah, ogun ogbe toto we. Ogun ogbe toto we. Ogun ogbe toto we. Ogun ogbe Job Osaze. Fashion toto, no muri agbo. Fashion toto. All those people no dey reign again. All those people no dey reign again. We ma bie agan, semi agan. Semi agan. Agan no ma bie. Ogun ogbe ya de supo. Agan no ma bie. Agan no. Swiss France. Agan no ma bie. Agan no ma bie. We bie. We bie ni a. Ogun ogbe Job Osaze. Ogun ogbe Job Osaze. Saze ade vagwa. Ogun ogbe Job Osaze. Job Osaze. Job Osaze. Job Osaze. Ogun agan no ma bie. Ogun ogbe vie vera. Ogun ogba yo. Ogun ogba yo. Ogun ogba yo. Agan. Ma Enogie wi. Ma Enogie. Call me Enogie wi. Yes, I'm Enogie wi. Proudly Enogie wi. Proudly Enogie wi. Proudly Enogie wi. Ogun ogba yo. Ayo asu. Ayo asu. Burial rice. Burial rice. Burial, me be. Ogun ogbe ebo. Ebo we ne, ebo we na pass one. Ogun ogbe pass one. Saga. Saga, e voice we low. Nu ya o wa, toto we ya. E voice we low. If you ogbe ra. Ya, ya, we me nice we. Blishi, blishi. Blishi, blishi, we no dey shame. I want to fuck you. How much is your toto? I want to fuck you. I want to your photo. Your toto is smelling. Oyoba. Oyoba. How much is your toto? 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 Toto. Your toto is Your toto. Job Osaze DNA. Job Osaze DNA. Job Osaze First Bank. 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 See, I go, see, now, First Bank. I go give you. Job First Bank. Job First Bank. Job Osaze First Bank. Job, Job, your toto smells. Where we go? Your kpekus toto. Your toto smell. Your toto smell. Where you be your way? Where you be your way? Go on. Where you guys at though? Where you back at though? Your mama toto that with me and not gear. Who is you? He didn't know you, but you is you. Where? Oh, where? Ya zukpokpo yekera. Gwe ma mi ebi. Ogun to gbe jobo saze. Ya ekera mi no ya yugo. Abe ya. Abe yo. Abe ya zian yo. Abe. Gwe gwa we me. Abe mi azian yo. Wa de. Wa de. Era. Era ne. Eke are ra ki pagbe. Eke ra ki pagbe. Eke ra. Eke ra ki pagbe. Sera we ya bia nya. Sera we ya bia. Sera we ya bia nya. Sera we ya bia nya. Sera we ya bia nya. Wo bu oti ebo no mo no na so wa gbe. We no zi obo you we. Let me play your toto to you. Let me play your toto for you. Give me 1 minute. Your toto. Your toto. Ogun ogbe vera you are o. Wa so. Ogun we wa. Debo no ati ni mi me no sei. We no wa. We no we re. We no we re ya. Wa so wa. Denu we bie. Denu we bie. Denu we bie. Denu we bie na weta. Denu we bie. Ayo eri burial rest day. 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 Me tamu gbe na. Ah, so gagmo we. Gagmo we. Gagmo we. Gagmo we nya. We gagmo we. Gagmo we. Ekole ya confused.com na mi wa stay yi. Immigrant no ya marry bo. Wa sun ugu wa gbon. Bayo we bore. No ari ogwe. Bayo we bore. Bayo we bore. Bayo we bore. Gbege ga left we. We worry. We amweria. Dame ti mwe jobo saze. We. Wa sun ugu wa gbon. Gagmo we. Ge wo me la we gbe we dia. Go wo me la we gbe. Ebo ku we wo ma make a stay. We ge na. Ge nya. We ge nya. We ge nya super first class. Ebo ku we ne. Ebo ku we. Ogun ogbe ajo. Wa so ni na ogun ogbe ni fera. We ma bie. Ogun ogba yo. Ayo, ayo. Ogun ogba yo you are o. Ayo. Iye fera ya ogun ogbele ya you are o. Wa sun wu. E dey speaker na. E dey speaker. E dey speaker na. We ga gbu we nya. We ge nya. Sere kia ne go bi. We no wa. We no le saga wu. We no stay your weapon. O weapon no wa mi stay. Ebo a we fo ba. Wa so wo gba yo. Wo gbi ye vera yo a o. Wo gbi ye vera yo a o. Ye vera. Ayo ina ya de vera wa. Wa warrior. Talk to me. Wa sun wa gbon. Ewe. Ogun gbi ye vera wo gba yo. Ogun gba yo yo a o. Ogun gbi we ya, we ya. Wa sun wa gbon. Logo la la we gbe. De vera wa. Ewe. Ge, ge, nu ge. Ge. Si. Y tú la creíste que no estaba grabando. Gono na o no wa na. Debo nu ya tie ni vi me no se gbe yi. Debo nu ya tie. Gbe bie ni a. Go see the one wey your sister born now. Ma ni gbe. You abandon them. We ma bie. Wa tu. Ologo wa agan okin. Agan no ma bie. You go insult my children. E go pay me. No fit pay me. Never. We ya bie we I have four kids. Four lovely kids. Where I be? Go and give you Vera you are. If you mention my children name, na Vera children go dey answer because we ma be. They know wa we. This is just the beginning. Ya is a nwe. Ya is a gbue. Ya is a nyo. Where do I we my ni gbue? Wa sun we wa gbon. Ashagwa gbon ashagwa erin. We go make a problem. Wa sun we. Please guys, share my videos. Share, share. I need 100 share at least. Share. Egwe, thank you for the star. Uwesi. You will never feel born. But no matter a beer, why do I tell Bonnie men not beer ne? They insult KO family. Ogun ogbu e. Say that make you born and don easy. No, dey check your WhatsApp. Which of the WhatsApp? Na my the other one abi which one? Which one? Which one? Sarah does not have a womb. Also, not tell Bonnie more. Oh, wow. Vera no even value a children, talk less of saying one consider. Say I dey insult that one. That one go come insult my children, go come dey pay me. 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 The man. E get people wey go still insult my children. I'll say yes, na person dey insult my children. If e born ore. Where na akpa lo where? Na only you want to sleep, na only you want to wake up. You dey oyibo house wey dem no for dey pay. Okay, German number. Let me check. Whenever womb, go on gbiju e, go on gbayo. Wa sun wa gbon. Ehen, see the toto here. See am here. Ya se de geba. Tu wo we gwa we me. Go on gbo e. No. May I send am give you, make you for see the way you dey craze. Ogun ogbu e wa gbon. Wow, I come see the way you dey. Me, if you need say that, the way you take dey shook her for toto, message me on my number. Yes, when I get video when ya. The naked video when ya. Yes, when I get we guy. If you need it, let me know. I cannot show it because of Facebook. Aye, the thing dey sweet me. Ah, ah, ah. E dey sweet. Oh, yeah, do wa. Get one real success, your boy, you, eh. Ah, baby. Oh, yeah, do me one. See person wey dey suck my pikin. Too useless. Yeah, wa. See person wey dey suck my pikin. Oh, yeah, do pàtàkì. Yeah, wa. Double success go everywhere. Una need to wipe the comot for Nigeria. Hey. Make una wipe the, if una want make Nigeria better, make una wipe Benin comot. Double success. Oh, yeah, do me wa yo. Hey, yeah. Oh, yeah, do. Oh, yeah, do. That toto is fair. It's expired. Oh, yeah, do. 2007 product. Sarah, 2007. Oh, yeah, do me wa ki. Yes, I don't do what I want. I know the picture crying here. Yeah, we do woo. We do woo. If you need Sarah's shuki hand in a toto, send me. When I mean me. Sarah want there. Sarah want there. When I was saga, wasu, ogun ogbu e. Time to block. Who go cry out via with her? May I send out this picture? This one go clean now. Ogun ogbu a, uzuo, abolawegbe. Just send that in naked video. Oh, yeah, do me wa. Ogun ogbu a. Oh, yeah, do me wa. Oh, yeah, do. No continue. Yeah, I don't do what I want to do. Cry me a river. I don't dey pick your call. Yahoo, he pick a call. If you need it, if you want me, I send you the video. Just write me on WhatsApp. I send you the video. Yeah, what the we are video. Video who we. See your toto, see person toto. See, no, see person toto. See, no, see person toto. See person toto. No, see person toto. See that one there. See that one your back. Continue to call me, my girl. I'm not gonna pin. If you may pin my WhatsApp number, write me. I want share this girl Nikus this night. I want share her again. Ya we ni gbe wo wa. Wọ́n gbíjú ẹ. That's my number. That's my WhatsApp number. I don't pin am. If you need it, send me. Oviedo, Oviedo, yo. Abibi, make dem die. Abibi. She don see her naked video. She don see her, she don see her, she don see her, she don. Babe, babe, babe for Enoge, babe, babe, babe for Enoge, babe, babe, babe for Enoge, babe. Ya wa guy, makame. Tomorrow ya bring sika di na vikwa. Na yeme. Ya izi, ya zibane. We mi mi. Uwe. Odo fu ya wa guy. Ya wa guy. Wo we. Wo we. Ya wa guy. Wa send the number me. Wa. Anybody wa send the number. Oya. Wa sun. Woto, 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 woto. We mi mi. Wa sun wo. Na I no get the run now. Care family. Care family. No be una matter I come dey again. You don see naked picture now. You don see naked toto. Naked toto. You go cry blood tire, me no pick. No, that one I want do. Na this disgrace I want you. Sarah T-Boss, stop calling me. I don't want your call. I don't do you. I don't do you what I want do. You know who first supposed speak at all. Now they fuck up. No, you can't go pick. Where? Ogondo, where? Where am I? Sarah Ogwogwa. Sarah Ogwogwa. I know. Please send me. Hmm? See now. Sarah Toto, where me, me, ya wa gai. Ya wa gai. If you never get Sarah Toto, call me. If you not get Sarah Toto, call me. Ya wa gai. If I have given you, please step aside. If I have given you your password, if you know I've given you your passport, please step aside. Na be you, yeah, the one, oh, yeah. Then, after you don't do this video, when I dey go me mad, when I laugh here, when I go go no, na gwa bera wa be you say na no go but when in the vera, if I bola gbagbe. No get no swag. No get no level. May I pull happy. May I pull up, may I pull up, may I pull up song for this side. May I pull up song for this side. May I pull up song, happy, happy. You don't see something, when my mimi, where is a soul? We wa ring you door. Where is a soul? Where is it? Where, where I call you? I don't do the thing they pin now. See, I no sleep this night. You be like, ma will fuck you, not pay you. Ma fuck you, not pay you. Now what I do say that this night be this. And say that not go ever forgive me. Who cares? Not be me, not forgive me, me day. Me for the quarrel. When I share my video. I share my video. Na man wey get money dey select woman wey he wan marry. Also, make you no marry, God forbid. God forbid. Na poor men dey shout, "The beautiful ones are not yet born." Now they choke. Na you no go fit maintain them, so na the rich dey run am. Public service announcement. Problem. All roads leads to Gwa. Na man wey get money dey select woman wey he wan marry. Problem. Also, make you no marry, God forbid. God forbid. Na poor men dey shout, "The beautiful ones are not yet born." Now they choke. Na you no go fit maintain them, so na the rich dey run am. Public service announcement. All roads leads to Gwa. Na man wey get money dey select woman wey he wan marry. Also, make you no marry, God forbid. God forbid. Na poor men dey shout, "The beautiful ones are not yet born." Now they choke. Na you no go fit maintain them, so na the rich dey run am. Problem. Public service announcement. All roads leads to Gwa. Na man wey get No worry, make I go the real place. I wan hype my fans this night. Are you ready for hyping? Say yeah, yeah, yeah. If you are ready for hyping, say yeah, yeah, yeah. Are you ready for hyping? Say yeah, yeah, yeah. If you are ready for hyping, say yeah, yeah, yeah. Gbe mudia na hype say, wezingbe na hype no. Are you ready? Okay. Now this one I wan follow play that Sarah and this thing so. Me no worry. Person ask me, Edna Morgan, how I go take sabi boss lady if I see am? I tell am say boss lady, who be that small boy wey pass children department dey enter VVIP? Come on, will you go back? Go back. Na him I tell am say leave am. For this boy to lose that children department enter VVIP. E get wetin e dey see wey una no dey see. He say, "Big boy, what's your name?" He say, "My name is King Macario. My father is a billionaire. He's on his way and he's the chairman of this occasion." Wahala, wahala. Happy birthday, King Macario. Problem. Your rich uncle Drossy, CEO Drossy, who be that fine lady wey dey VIP all alone dey observe? She just dey on one bottle. We talking $100 million, you're talking Kelly. If you no get money, sell your iPhone. Phone. He said they don't call me Arab money for nothing. Even the arms as a currency is loyal to me. Go to Dubai and ask around. The size of a poor man wey dey chop amala go make you hate amala. But if you see where rich man dey chop amala, you go wan marry Yoruba girl. Poverty is a bastard, bastard. Hello, bouncer. Clear that way for that Dewey's Lord. I call him best friend of irregular expensive borrows. Chairman, even for your little son bash, na 12 Azul you order. Odogwu dey play, dey show pass plasma. Happy birthday, International Arab Money, and happy birthday. Na man wey get money dey select woman wey he wan marry. Also, make you no marry, God forbid. God forbid. Na poor men dey shout, "The beautiful ones are not yet born." Tired dey choke. Na you no go fit maintain them, so na the rich dey run am. Public service announcement. Sarah, you dey see saga? Guangzhou, China. On the 30th of July 2022, for the Yes I Do of and Chinonso Ejimofo. I call it a gathering of money men in celebration of a fellow money man. Matrimony holds at City of God Royal Assembly Church, CTLG, Guangzhou, China. Time 11. Pikin wey go become billionaire no dey hard to identify. Normally, poor men has no business with hype men. Na pikin wey future go bright, na him hype man dey hype even at a very tender age. Happy birthday, baby Islam. I call him incoming billionaire. Normally, other babies suppose loyal to you, 'cause even as a baby, you're already rich. 'Cause your dad, Biggie, is a don, and na you be him next of kin. Your lovely parents, Mr. and Mrs. Nas, say, "Hyper Morgan, hype our future Bitcoin lord. He needs to get used to this." Give me updates, give me updates. Now updates don land. Instead, make you update. You dey update, dey check in and chocolate. Problem, problem, problem. He said, "Boss, I don tire for barbecue. Teach me how to fish. Last, last, you dey live my dream life, and I want to be like you." If your boss no gree update you, leave am o. Time no get conscience normally. E no fit wait for you. I wan give you better update wey go make you sef turn solid baller overnight. Try make you no lose guard am. You never hear of CMS, CMS, Chiro Media Solutions Limited? A message to my dear mama. Mama, wetin you suffer? When big boys are talking, VC, calm down. S-class dey follow money, but you no dey follow certificates. You get why? Get why? Get why? No be to get seven ATM cards o. They dey withdraw. Happy birthday, KK Cubana. Cubana. Rich man wey chop money, so they want ritualist shout Hosanna. Hosanna. I call him a fearless baller. He said, "Bring all your ballers come, they no still reach." Money wey you chop for one club last week, na him make dem put your picture for three billboards right now, unbeatable baller. Management of Tipsy Garden and Grill say, "Hyper Morgan, Fire KK Cubana with this explosive vibe. This is special day as he venture into a new year. New year. We outside on Saturday to celebrate with the king of ballers. Who no get money na illegal structure. Move am. Even for sit at home, if you are rugged, you go still cash out. Cash out. Money dey street no mean say you dey junction or roundabout o. Hustle make your parents know the parents. Happy birthday, Mgborogu. I don tire for say that o. Money man wey enter Chinko. You no dey hustle make papa pay rent o. Only 1 week for China, minister daughter don dey crush on the boy 'cause the boy sexy. Hey. I call him the surest plug for expensive clothing. Your Wetin dey sup? Who no get money na illegal structure. Say that. Move am. Problem. Even for sit at home, if you are rugged, you go still cash out. Cash out. Money dey street no mean say you dey junction or roundabout o. Hustle make your parents know the parents. Hello. Hello. I no give. I no regret why I follow you for live video. Abeg, no come use laugh, laugh finish your followers o. Thank you, jare. You use laugh kill us instead. When you say make we watch tomorrow, we go watch you tomorrow. Abeg, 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 abeg. No mess Sarah. Eze yoye. Eze yoye. Eze yoye. Why dey that wa? Ziobo you amen, yeah. Ziobo you amen. May dem die. Share this video. I need 200 share. The thing dey sweet me. Doge must you boy you eh baba. If you no dey shook her for say that like this, na problem. Una need to wipe dem comot for Nigeria map. Make una wipe dem. If una wan make Nigeria better, make una wipe Benin comot. Obi Edo mewa yo. Obi Edo, Obi Edo pàtàkì. Hello. Idoke one. Baba. Idoke two. I greet you. Idoke 10. I no know what Inoge one. Inoge two. Inoge three. The fourth one, Inoge go, boy. I no need that kind Inoge. No dey help me. Oh, but person happen for club, Inoge, make dem help you. I say I no need that because we be Papa twins. I no too need many happy. Hey God. Happy birthday to the Serekia one of Spain. Wey dey zuzu, make it come out. No dey help me like that. I no dey need that kind of happy. They come dey say Inoge one. No be my video they wan cut, come dey swear for. No be my video they wan cut, dey do funny thing for TikTok. Say Inoge one. The other one we go put sound. It's alright. Inoge two. Amen. We had to awake body now. You suppose know say I don wise now. Yeah. Wetin I dey do at the month now? What come still do me? Talk. Sure be Inoge one. Now you wan help me? You pass this kind of help? Common 1 million wey enter your account, you don go collect title for village. Jagoda millions, millions. You don go break one Bitcoin boy Azu for club. Now they don dey beat you for the Azu. Hey. Your 1 million now don resemble cut off mark. Jagoda millions, how far now? If you never arrive, no dey celebrate arrival o. You get why? Get why? Get why? Breaking news. Two rich boys are wanted. I ask officer wetin be their crime. Officer say the two boys buy drink wey pass two DPO total net worth. Problem. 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 Happy birthday to Napo Billions and Natty Money. Hey. Twins wey their doings dey cause goosebumps. Hey. When it comes to balling, no twin better than expensive boys with expensive doings. Oh. Normally, na men dey shut down, na boys dey video. He say, "Bouncer, tell that nigga make you no video my drink with Android phone o." That's disrespect. Wahala be like one bottle wey fit open Android shop. Happy birthday, MG Ranking, Ranking. Rich boy wey dey make him whole street smile regular 'cause of his steady giveaways. Na bottle of drink wey you drink for club, na him this Instagram influencers dey use take selfie. Dey write am we outside o. Ha ha. Common 1 million wey enter your account, you don go collect title for village. Jagoda millions, millions, millions. You don go break one Bitcoin boy Azu for club. Now they don dey beat you for the Azu. Your 1 million now don resemble cut off mark. Jagoda millions. Cut off mark e no strong. Where me, me are? Yes, may I still send give people. Sarah, where do go was on now? Sarah still dey call me o. Mo we listen to the voice recording now. Sarah still dey call me o. Mo we listen to the sound. May I listen to my ringy tune? Yeah, now give us the best ringy tune. Na Benin Oviedo wahi, Oviedo, Oviedo yo. I be Benin, make dem die. I be Benin, make dem die. I be Benin, make dem die. Yo, see person wey dey analyze kill family. See person, governor analyze you, eh? Look at your toto. Ke ka enwe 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 wa fa. Dari do what do I there for now yo? Sarah go on agbi you eh. Sarah don give me Jesus. Sarah don give me. Sarah don give me 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sarah voice now. Na wa bera wa gbon. My voice. Voice re no gun gbu e. I need Sarah toto. Eh? Me mo e wa ni a. Mo wa ga e na mo yo bo me ga e. Mo yo bo me ga e na. Sarah imu. Me I find out trouble. Me I find out trouble. You. E no get we. Ah! Oh God! See, anybody wey go say no be me be Enogie of saga, eh? Eh? Anybody wey go say no be me be king of saga, make that person go boy. Say that Enogie. He no come use cost take start again. Give me 200 share in this video. I need it. Wetin dey happen? Because say me I keep quiet since then. Uzuo. Hyper Moga, give me the app. May I continue my happy? The mad. The craze. Yes, we help. We help from the other phone. Mo dey listen to the ringing tone. Mo dey listen to the happy. All at the same time. You don't hear you now. Say that when I say calling. Agun agun ọmọ wẹ anya. Where? Ya ya we yeke edove. You know interfere for people matter. You dey insult children. Dey insult your family. No be my own again na kill. We don soon over so now. Where? Sarah. Where? Ya zi obo you are. Where? Gwage gwage gwe. Gwage gwe. Paired. Never pay. Common 1 million wey enter your account, you don go collect that for village. Jagoda millions, millions, millions. You don go break one Bitcoin boy Azu for club. Now they don dey beat you for the Azu. Your 1 million now don resemble cut off mark. Jagoda millions, how far now? If you never arrive, no dey celebrate arrival o. E get why, get why, get why. Breaking news. Two rich boys are wanted. I ask officer wetin be their crime. Officer say the two boys buy drink wey normally na men dey shut down, na boys dey video. Na boys dey video. Tell that nigga make you no video my drink with Android phone o. That's disrespect. Wahala be like one bottle wey fit open Android shop. Happy birthday MG Ranking, Ranking, rich boy wey dey make you wan twist boy na the because of the steady giveaways. Na bottle of drink wey you drink for club. Na im this Instagram influencers dey use take selfie. Dey write am we outside. All the boys for your street na only one prayer point dey get. You want to be like MG Ranking. MG Ranking, enjoy your special day and party. Your current account is strongly behind you, behind you. Don finish. Na who get money dey speak English for military checking point? If you no get money, even when you are right, you sef no go know your right. They say na who get money be blood o. Who no get money na condemn money. Happy birthday, Bada NTG. Rich man wey transaction dey worry seven banks. Stubborn nigga wey enter another country still make investors for the country inside their country. They no rich at all, 'cause they no just rich at all. Who no get money na dey get structure? Move am. Problem. Even for sit at home, if you are wrong, you go take your shower. Problem. Village street no mean say you get junction or roundabout o. Also, when your parents no dey parents. Happy birthday for China. Money man wey enter Chinko take over the whole country with expensive doings. Only 1 week for China, minister don dey crush on the boy 'cause the boy sexy. I call him insurance. When big boys are talking, VC, calm down. Escorts dey follow money, but you no dey follow certificates. You get why? Get why? Get why? No be to get seven ATM cards o. They dey withdraw. Happy birthday. Sarah, your ATM card dey withdraw. ATM card wey withdraw. Where dey very well. Na men dey do saga. Na boys dey do baby saga. Honey, Sarah, ye call you now. The feeling is so deep. And me why you happy? Yanyi already. Yeah, me. When, because the thing pain now. When you have anything anywhere. So you ma make it ya go. And if you no get bu, ya no tere sa die. Ya go. Hey, you better do. Na who get money dey speak English for military checking point? If you no get money, even when you are right, you sef no go know your right. They say na who get money be blood o. Who no get money na condemn you. Happy birthday, Bada NTD. Hey. This one wey transaction dey worry seven banks. Hey. Nigga wey enter another country still bench investors for the. Oh yeah. Receive it. Everybody fall. One big boy for back no gree fall. Pastor say, "My guy, why you be say na only you no fall?" He say, "Pastor, how can I fall when my current account is solidly behind me?" Happy birthday, anointed money. Tell pastor when you attend him birthday, say, "When I was ordained, I was anointed with oil. But my birthday, you anointed me with money." Hey. Now henceforth, who no get money na illegal structure. Move am. Problem. Sit at home, if you are wrong there, you go still cash out. Cash out, cash out. Money dey street no mean say you get junction or roundabout o. Also, when your parents no dey parents. Happy birthday, Morocco, China. Money man, when big boys are talking, VC, calm down. Escorts dey follow money, but you no dey follow certificates. You get why? Get why? Get why? No be to get seven ATM cards o. Hey. They dey withdraw. They dey withdraw. Happy birthday, KK Cubana. Cubana. Rich man wey chop money, Sunday one ritualist shout Hosanna. I call him a fearless baller. He said, "Bring all your ballers come, they no still reach." Money wey you chop for one club last week, na him dey put your picture for three billboards right now, unbeatable baller. Management of Tipsy Garden and Grill say, "I'm Morgan. Fire KK Cubana with this expensive vibe on this special day as he venture into a new year, new year." We outside on Saturday to celebrate with the king of ballers. Many more years to you. Who no get money na illegal structure. When big boys are talking, VC, calm down. Escorts dey follow money, but you no dey follow certificates. You get why? Get why? Get why? No be to get seven ATM cards o. They dey withdraw. Happy birthday, KK Cubana. Cubana. Rich man wey chop money, Sunday one ritualist shout Hosanna. I call him a fearless baller. He said, "Bring all your ballers come, they no still reach." Hey. Money wey you chop for one club last week, na him dey put your picture for three billboards right now, unbeatable baller. Management of Tipsy Garden and Grill say, "I'm Morgan. Fire KK Cubana with this expensive vibe." Receive it. Everybody fall. One big boy for back no gree fall. Pastor say, "My guy, why you be say na only you no fall?" He say, "Pastor, how can I fall when my current account is solidly behind me?" Problem. Happy birthday, anointed money. Problem. Tell pastor when you attend him birthday, say, "When I was ordained, Problem. I anointed with oil. On my birthday, you anointed me with money. From now henceforth, I call you anointed money. Money. The money is brought me on my birthday." Larry, next time, if you see me, you dey run. If I call you, no pick. I be problem myself. You just look me like this. I be problem. You. Yeah, is a we where? Where do I where? Ọmọ asọ ma lagbọn. Where we saga? Igbo ene ni atu tie me. Pra, pra, pra. Inogie we. Who is your Inogie we? I don't know you. Look at your toto here. Look at your toto. Look at your toto here. The way you were shouting over there, don't me wahin. Let me play it for you. Kai. Today saga choke, no be beans. Na Benin Oviedo wahi, Oviedo, Oviedo yo. I be Benin, make dem die. I be Benin, make dem die. I be Benin, make dem die. Oviedo, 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 Oviedo. Problem, problem. Una need to wipe dem comot for Nigeria map. Sarah, why devil? Make una wipe dem comot. If you need that toto, tell me, I will send it. May I share people with all people that need it. Wait, hold on a minute, please. People that need it. Oh, people that need it. People that need it. To work for one, to work for one. No be where we na, if your picture no dey your phone, I no dey. Without your picture, I can't. Don't just bother. Without your picture, I can't. Without your picture, I can't. If you no put your picture, I can't. Sorry, no vex. Yeah, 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 yeah. Where are you? Okay, this one clear. This one clear. I know this one. This one dey give me star well well. And now I will like way. And now I will like way, Baba. Ah. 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 What's happening? Okay, I tell you. Dino hibo, dino hibo na. Dino hibo na. De gbese de gisira, dino hibo. Dino hina. Sarah dey call me again. When big boys are talking, VC, calm down. Escorts dey follow body, but you no dey follow certificate. You get why? Get why? Get why? No be to get seven ATM card, so they withdraw. Happy birthday, KK Cubana, Cubana. Rich man wey chop money, so no wan ritualist shout Hosanna. I call him a fearless baller. He say bring all your ballers come, they no still reach. Money wey you chop for one club last week, na him dey put your picture for three billboards right now, unbeatable baller. Management of Tipsy Garden and Grill say I no can fire KK Cubana with this expensive vibe on this special day as he venture into a new year, new year. We outside on Saturday to celebrate with the king of ballers. Many more years to you. Receive it. Everybody fall. One big boy for back, no gree fall. Who has to say? Na who get money dey speak English for military checking point. If you no get money, even when you are right, you no fit speak English. You say na who get money be proud o. Who no get money na condemn money. Happy birthday, Bana NTD. Rich boy wey introduction dey worry seven bucks. Stubborn nigga wey enter another country, still make investors for the country inside their country. They no reach at all, or they no just reach at all. Your senior man who go say, "I'm Morgan, I wan run this level for my own kiddo." Let me tell my junior bro say I dey wish am well on this day and beyond. More entry zeros to your Aza, more grace, and may your phone battery drain with transaction successful and credit alert. Ah, I dey like the way the call take dey come and the way the hype man take dey give me wetin I need. Oh yeah, now add me for the number. You no gree add me. Add me for number. Tomorrow I fit no use this SIM card again. Tomorrow I fit no use this SIM card again. I wan do rubbish. Una no dey understand. Dey there. Dey there. No worry. This SIM card dey there. Three card, you go see three SIM card like three. Ni mayo na zibani. Oya, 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 wazege, wazege. Who need down? Oya. Oya. Why me? Yeah. Am I Mimi? If you know I've given you your passport, please step aside. If you know I've given you your passport, please step. This is Sarah T-Boss. Shebi say want to saga. Ogun Ogbera ni Job Osaze. You suppose to dey even dey come out dey talk. Ah, you suppose dey come out dey talk. Dey mad. Don't send that again. Yeah, soon. Oh, yeah, do my wahin. Oh, yeah. Send, please. No. Your picture must be on your this thing. Your picture. If you like, go put bamboo. If you like, go put picture from Google. My big picture dey. Yes. Because I dey send, I dey delete, dey send, dey delete, dey send. Make person come tell me say, "No, you are wicked." Which wicked? Na the mad. Na today you stop dey insult person children. When I hear me now, dey insult innocent children. Children, all those ones wey dey do their thing, dey go. They no even know that you talk to themselves. Oh yeah, na. Ah, see this one yansh. Oh, but I no need this yansh. No be yansh I wan see. Send me something. Send me something sharply. Sharply, sharply, fast, fast. Baba, send me now. You say? Now who get money dey speak English for military checking point? If you don't get money, even when you are right, you sef no go know your rights. They say na who get money be blood o. Who no? What I say? Your picture must be there. Oh yeah, na. Wazege, Wazege. And Sarah is in Spain. She no know me, you know. My me. I mean. Yeah. Loaded, loaded. Who is coming? Who is coming? Say that my me. She had to go now with Saga. I first call you that day, no pick. Now go our. Saga as well now. Wait. Una no dey share my video. Me and your first check. If I just see say the share no your man, I your comot. As I dey make una dey laugh like this, una no like am, abi? Hello. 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 Well, Enogie, abeg send me o, me I want to. May I send you? Uh-huh. My picture no dey 'cause na my working WhatsApp. Ah, why you wan use your working WhatsApp collect number na? No, no, for WhatsApp, for message now. I no believe sha. Na for message. Say my Vera owe too much. Jesus. I never see people like that. Yes. So maybe by the time I don give am, because from tomorrow na saga for Sarah till next 7 days. Me yi gbon ave Sarah mi hin wa gbe. Mo tell you. Ya wa gbe Sarah. A very good dog. Na my friend said you. Just leave Vera first. Voice record one day. You say? Wey come say that Vera bulldog. Share this video. I need 200 share. Share, share, share to your friends and family. Share for me now. You never share for me. Okay, may I share for you? May I share wife? You say anybody wey wan call me, you say, "Bro, share wifey for me." Wifey. Okay? Oh yeah, say it. Okay, say it. Wait, may I play? May I help you? May I help you? May I help you small? May I help you small? You get soft voice. May I help you small? Come on, 1 million wey enter your account, you don go collect tattoo for village. Jagoda millions, millions. You don go break one Bitcoin boy Azu for club. Now they don dey beat you for their Azu. I don't understand this video, but today, like, Jagoda millions, how far now? If you never arrive, I don help you. Oh yeah. The thing dey echo. Eh, the echo. You say, "Send me wifey." Bros, send me wifey code. Okay? Send me wifey, or send me wifey. May I send you wifey code? Oh, yeah, cut your, may I send you wifey? Okay. Sister, oh, too much. Or you say, "Send me ticket." Anybody wey wan call me, you say, "Send me ticket for your play show." Send me ticket for your play show, okay? All right. Hello. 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 Bros. Madam call. Brother Demo. In your sister, man. Send the passport to me. Who when he send you a ticket in Yaya we pay show, you understand? Sir? Who will send me ticket for pay show? That is send me. Send me ticket for Mo dia ni ri app, mo dia ni ri app pa no, o ma su hin. May I help you? May I help you? O ma su hin, ni happy, ni happy we kiri, ni happy we kiri. Won. Over 1 million wey enter your account, you no go collect that thing for village. Jaguda millions, millions. You don go break one Bitcoin boy Azu for club. Now they don dey beat you for the Azu. Your 1 million now don resemble cut off mark. Oma ohin, don't worry. Ya send the passport to go. Won. Okay, passport, passport. Ticket, ticket to my peso, ticket to my peso. Ticket to my peso. Ogbele, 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 ogbele. Sigbo, sigbo, sigbo. I have free ticket to my peso. Jaguda millions. Problem, problem. See that way? Ya mu high blood pressure you me. Where? Ya iwe we. Where do we? May I first check the share first? Wa mana share. Wa baba yi 170 share. Me na yiri masin. My children are missing me inside. I said I need 200 share. Wa malaki happy now. Abu wa malaki do wa ma. Wa malaki ni ko are kini ri temege. Yan we un na ge gbo mai o fe ko kese. Bi wa wo me. Me ko me ma understand the thing. Ah? Wa happen wa si. Ah? You need the 200 share. Yi, imamu wa yo yaro laga. Ni de gbe mu wa yo. Sarah Mighty na agwa bi you e wa gbon. Ogun gbi you e. Over 1 million wey enter your account, you don go collect that thing for village. Jaguda millions, millions. You don go break one Bitcoin boy Azu for club. Now they don dey beat you for the Azu. Your 1 million now don resemble cut off mark. Jaguda millions, how far now? If you never arrive, normally na men dey shut down, na boys dey video. He say, "Bouncer, tell that nigga make you no video my drink with Android phone o." That's disrespect. Wahala be like what? Hey. All right, guys. Thank you so much for watching my show tonight. I love you all. Stay blessed, stay safe, stay fresh. Till I come your way again tomorrow. I love you all. Okay. Thank you so much. Ya guy, ya guy. Ya de be refreshing me. We ma mi say ya gboa. We ma wu ne me ya gboa. We asungu. Ya ti fa komot worry. Ya ti yan yari. Ya gbo e boy you and send me passport. Share wifi for me. Share wifi for me. Share wifi for me. Sarah, beg any. Agbon ya wi ni ri wifi we ni ya. We na ti wifi. We na ti wifi. Wa de ve wa. Gogo lo la re gbe. Send me ticket. Una wey send me ticket. O, egbon egwa lo. Egbon egwa lo. Egbon egwa lo. Egbon egwa lo. Wa ni de wifi, we gume gun ya wa gai. Me no. Ya wa gai. Me no. Okay, I love you all. Okay. Okay now. Now we love you, Pastor. Okay. Let's see, let's see. Ewe. Otobo we gi ni picture we maya. Tobo we gi maya. Usun wa wọn. Tobo we gi maya. Mi na mi mu elenga. I love you. I love you. I love you. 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 Love you all.